nkhani zonena kuti Chakwera analimbidwa foni ndi president wa Zambia mukuziziwa zimenezo ngozi itachitika the first person to call anali HH kumuimbira Chakwera kumuzo ndege kwa pakuti ndifanya na kantha yonse yose atuza kutundua Malawi so ukhala bonga kwa kumene mja ndikanapakika magazi ndimakulondolani bwino comrade nyimbo ya Nkasa ija adanena kuti pochoka adakatira chiteze adakapasula mjigo koma Achakwera ndi gulu lawo chomvesa chisoni cha manyazi china nchonena kuti ndifakati kufusafusa kuti kodi akulu amenewa akuyeneradi ndithu apasidwe ulemu wa mtsogoleri wakale chifukwa ndi anthu awo adakayipisira ku nyumba ya chifumu ndi kuyankhula pano ku nyumba kumene kuja kufunika ndalama zinaso zambiri zoti zikonzedwe ndizikukhala ngati kuti 67 billion inachulukira kwambiri adadya adazimbidwa ndi adayambanso kuyipisira nyumba ya chifumu kuti kufunikanso ndalama zina kuti ikakonzedwe ndebe funso ndomwene kuti kodi Achakwera awa akuyeneradi ndithu kuti azilandira ulemu wa president wakale wa dziko lino Achakwera wadi ndithu ndiwoyenera kuti azikatiyimirira ku mabungwe ngati SADC akuyeneka kuti azipita ndithu azikatiyimirira ku mabungwe aja a Commonwealth atsogoleri opuma pa ntchito kodi Achakwera awa ndiwoyenera kuti alowe mu ligi ya chair timalemekeza former president Dr Bakiri Munuzi alowe mu ligi ya former president Dr Joyce Banda sakayipisa anthu amenewa akapa kazopakapaka apa pazikuoneka kuti tikangotenga kuti basi popeza munthuyo adakhalapo ku nyumba ya chifumu ndiye ndi president wakale wopuma tizipezeza kuti tiziombera m'manja zinthu zosayenera tizipereka ulemu kwa munthu wosayenera pa Chingereza manena kuti respect is reciprocal pa Chichewa timanena kuti mukuhawa were na mwanapwa na wene umwere mwanapwa munthu akamazinena kuti ndiwe galu iwe suzumina kuti galu ulemu munthu umazipasa ndani weka ndiye funso ndona kuti kodi zonsezi zikanenedwa zithera pati zithera ponena kuti mziko munoti ndi malamulo nthambi za malamulo ku anti corruption fiscal police ku ACB financial intelligence authority ntchito ndimene takupasani mabungwe SADC Commonwealth ndiena mudikire kaye pa Chakwera mukamatuma mukamaitana kuti azikakamba za mtendere pamene asilikali mu nthawi ya apolisi amatenga ziko apolisi tu kutenga zikwanje kumatema anthu MTF yomwe imene anthu amayilemekeza ija mu nthawi yawo anenyazisa imaonerera nzika zikuvulazidwa ndi amene yotekanene kuti silolazika tiyimirira ndikuona ngati kuti pena pake sogula zikuno siti kuliganizira bwino msonkhano uno ndi wa Atolankhani sitinabwere pano kuti tizaonjeze gaganidiwa anthu akudikira amve kuti pa uthenga umene CDEDI apereka kukhala mafunso otani ndiye ndimafuna kuti mundilole ndipereke bwaloli muja amene muchitira muja mukweza mkono mukakweza mkono tikutchulani mufunsafunso lanu. The floor is open for questions. Yes, I see a hand here. Ine ndi gift kaimira Atolankhani wa Pentecostal Life Radio potenga kuti bungwe la CDEDI linavutika kwambiri mulamuliro wa Dr Chakwera pankhani zokhudza ndi zionetsero zomwe machitisa kuti mwina apolisi mumathamakisana nawo amukuvutisani kwambiri munamenyedwa ndi udani uliwonse ndi Dr Chakwera kuti mwina zikhoza kuwa person mwina mukagwirizana ntchito chachiwiri mbuyo mukunali bungwe la CDC imene inachosa kwambiri ndi nkhani za zionetsero tonse akansita lawa mboma CDC inakhala chete ndi apanso CDEDI imene Dr Chakwera munatengesa kwambiri mwina panopa pamwe boma ulamuliro wa sintha tikhoza kuona so mwina CDEDI itakhala chete ngamene inachita CDC nanga sichitika kuti mwina atsogola ziko ino Professor Atapita Mtaleka akusankhana Namiwa kukhala mwina amulangize pa nkhani za NGO wamuna kupita ku embassy mukhoza kuvomera nanga ntchito za CDEDI zikhoza kuyenda motani popeza anthu ambiri amakuzuzana na mabungwe kuti mumatha ndithu kusintha mawanga boma so ikasintha zikomo kwambiri ndi yankhiretu funso loyamba mnena kuti ine ndi amene napindula kwambiri pa ulamuliro wa nkhanza wa Chakwera anandimanga 2021 ndikundiyendesa maboma atatu
ndikukani manga cheni cha miyendo iron leg anani mangapo mu area 3 anandika cheni miyendo ku area 3 kucha. The following year 2022 napangidwa abduct. 2023 anakati panga attack pamene papanga mbindikiro wa ndrama izitabedwa za kubuchari ndrama za federeza. 2023 anakati panga attack malo olowera chipata cholowera ku Capitol Hill. 2024 naponya nawo pang'ono adamenya anthu pa community pamene pacha. 2025 ndimene mnaziona zija ndimafuna ndinene chikuti ntchito imene timagwira ine siya person siya kunyumba kwanga ndikanakhala kuti ndimapanga za person ntchito ndiyowawa ndiyovuta. Boma lapita lija limafuna moyo wanga amafuna kundipa koma thandizo langa linachokera kwa Mulungu amene akundisunga. Choncho ineyo ngati munthu ndilibe chifukwa ndi wina aliyense ndinene pano, so sindinganene kuti is person ndifanyake zinthuzi tasiyira ma state agencies kuti agwire ntchito yawo imene akuyidziwa. Mwina ndakuyankhani pamenepo ndilibe person zonse zimene upanga ine siza person zinakhala za person bwezi nitasiya ntchitoyi nitasiya kugwira ntchitoyi koma ndimaziwa kuti ndikugwirira ntchito Amalawi. Choncho nothing person, no grudge whatsoever, but let the rule of law take its course. Nkhani yachiwiri nena kuti kunali bungwe lina nthawi imeneyo limazuzula kenaka tinakhala chete au maganizo ako. Ndikukhulupirira kuti pano pa CDEDI kuyankhula sinakhala chete and CDEDI sikhala chete. Fa CDEDI yo siya Namiwa, CDEDI siya Apiri, CDEDI yo siya Priska, CDEDI ndi Amalawi. Ndifake tikanibwera pa msonkhano wa Atolankhani ngati uno amatituma ndizimene tuma kanena ziti zimenezo. Amalawi akamaseka CDEDI maseka, Amalawi akamadandaula CDEDI madandaula. Ndi chake ndimauza ulamulo wapita ichi achina Chakwera kunena kuti ngati kuli munthu oti mumukonde ndife CDEDI fati makuza ndizoona asogolela andale ali ndi vuto, they don't want to be held accountable for their actions. Ukamanena zoona masanduka ndani wawo fa anthuwa amatitola ndakanakhala kuti Achakwera amamva zimene tinkanena lero pano Achakwera akulamulira koma adasankha kusamva chifukwa chadyera amafuna ajere Amalawi masuku pamutu. Ndiye zayenawo mukafusa okha ine sindingabwire pano ziyankhula za bungwe lina ndiyankhula za bungwe la CDEDI. Mwanenapo zona kuti anthu kusankhidwa maudindo anthu akusankhidwa koma ndinakali kuti ntchito ija sindimagwira kuti ine ndipindule ayi. Akanakhala ntchito ndimagwira kuti ndipindule ndikanapindula mulamulo wa Achakwera fa ndalama zimene amabazi amagulira anthu. Ine sine munthu wogulisa. I cannot sell my soul. I don't have a price. Ntchito iyi Mulungu anandipasa ndigwirire Malawi, so I'm going nowhere, mark my word. Mukayang'ane ma press briefing amene takhala tikupanga mbuyo mu amanthu amandifunsa iye ayi mukufuna udindo udindo ndofunikira. There is nothing wrong kusankhidwa ndikatumikira dziko lako, koma muziwe kuti as I'm sitting here, as I'm talking to you, I'm also serving my nation. I'm serving Mother Malawi. So you should accept and appreciate the fact that I'm serving in this capacity and I'm here, I'm going nowhere. Sikuwayamba kuyankhula izi mukabwerere mbuyo ma interview siyana anthu amafusafusa limenelo. Komanso sindingakuloze njala inuyo ndi gawo la number 4 loyimirira Malawi. Tili ndi executive president ndi nduna, tili ndi legislature aphungu ndi speaker, komanso tili ndi mabwalo. Nde pachinayi pamabwera inu mukugwira ntchito yanu takonda kuti simukusunga mafunso mukufusa. Ndikukhulupirira kuti ndakuyankhani pa mafunso amene mwafusa. Yes. Yeah. Ine zina langa ndine Gerard Viewyi kuchokera ku Timven. Ngati ndamvetsera bwino lomwe nkhani zimene zakambidwa apapa kwenikweni tukamba nkhani zoonongeka kwa ndalama za boma zimene zili misonkho ya Malawi. Kwa potengera history zikuonesa kuti ma president ambiri, ma former presidents kapena ma presidents opuma akhala akukhuzidwa ndi kuononga kwa ndalama za boma. Komano milandu yake yakhalesa kuziwika bwinobwino kuti kodi yathera pati.
nde apa mukamba zona kuti Chakwera mwina akwena kuti abwenze ndalama zimene aononga kwa nthawi kochepa kamene ndithu akhala akulamula dziko lino. Mwina how sure are you kuti Chakwera ndalama zimene abwenza komanso Amalawi angakhulupirire bwanji kuti ndalama zimene zibwenzedwa? Komanso mwanena kuti si president wina aliyense amene akwena kuti azilandira ulemu makamaka former president, potengera kuti ma president enanso ambuyomu akhala kukhuzidwa ndi kuonongeka kwa ndalama zaboma, koma akhala kutumidwa ndithu kukayimirira Malawi mu misonkhano yosiyanasiyana yakunja. Ziti mwangopanga tagita Chakwera kapena mupangepo kuti mwina amenenso analamula dziko lino mbuyomu kaya anaononga ndalama zaboma nawonso abwenze ndalama kapena zikhale motani pamenepo? Tifuna itadziwa. With due respect, funso lanulo labwino kwambiri, koma limafunika evidence ndi zitsanzo. Mukayiwerenga statement yathu ikunena kuti Chakwera anatenga 67 billion ayidya ngati makaka, ndalama ija inali ya 12 months, ayidya 6 months. Chakwera mu nthawi yawo ali commander in chief, asilikali ankhondo komanso apolisi amaonerera anthu akumenyedwa, anthu amavulazidwa. It is on record, evidence is there. Zonena kuti akayipisa makoma a nyumba yachifumu zilipo, evidence is there. Zonena kuti anadya ndalama za covid, evidence is there. Zonena kuti apolisi kaponda ngaga anatenga galimoto kukabweza ku SCB ndi 70 million, it is there. So palibe cholakwika kufukula zakale. Ndino tikupatsa assignment kunena kuti zimene muli nazozo mukazipange mmene zapangiramo, ndiyenso mwauze ICB a Financial Intelligence akuti kuti president wakale anapanga izi anapanga izi, chifukwa kuti palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Koma ife lero nkhani imene tabwera nawo lero ndi Chakwera, umboni ulipo. Ndiye tikunena kuti Chakwera awayitane, chifukwa tangoyankhula pano iwo palibe, awayitane anthambiwo ndi maumboni amene alipo. Ngati munamvetsera nduna ya zachuma onaboma namveka manena kuti zimene akuyankhula nyumba ya malamulo, evidence ilipo. Sichoncho zonse zimene takamba apa umboni ulipo. Ndiyeno za president akale amene mukwazi wawo kuti anaononga ndalamawo, chimene mupange mukalembenso statement ngati iyi, mubwere muluzenso dziko kuti akuti abakiri muluzi anapanga mwakuti, Joyce Banda anapanga mwakuti. Fa pano mafumu president nawo ndi awiri amenewe, fa Chakwera ndawaduna kuti tikambirane kaya kuti kodi akuyenera kuti atchulidwe former president, ndiye mukabwerese Amalawi akondwera kumva kwa inu. Ndikupera ndakuyankhani. Dzina langa ndi Farida Muheya kuchokera ku Radio Islam. Funso langa likhala lokhuza za ripoti la ndege zomwe mwayankhula kuti Chakwera anapanga boma lawo linatulutsa ripoti la ndege labodza. Nde timafuna ndifunse kuti Namiwa nthawi imeneja munasankhidwa kuti mukhale gulu lokuti mupange nawo kafukufuku wa ripoti limene lija, koma munatuluka pa zifukwa zomwe munafotokoza. Mwinanu simumaona panopa kuti mumeneka mukhale momwemo, potengera inde kuti munali zinthu zina zokuti sizimakusangalasani, koma ano inuyo ndi omenyera ufulu wa Amalawi ameneka aziwe zomwe zikuchitika kudzera kwa inuyo. Simumaona kuti mukanakhalabe momwemo kuti mwina mubwerese inuyo zoona zinizeni inde kukatuluka ripoti labozalo, koma inuyo mubwerese umboni kuti izi ndi zaboza zomwe zinali ukukundi izizi, potengera kuti mwakhala ndithu mukuyankhula ripoti lija labodza kutuluke ripoti lina labwinobwino. Lero ndakondwera kwambiri abwera mafunso amphamvu kwa basi. Mwina ife kuti ku Blantyre kuno nasowa. I mean, it's welcome back to Blantyre. Thank you so much. Nkhani ya Commission of Inquiry pali Act ndinene chikuti dziko la Malawi ndi dziko la democracy. Ndiye democracy imakhala ndi malamulo. Munthu samangozuka kupanga zimene akufuna. Tili ndi lamulo la padera Commission of Inquiry Act. Commission of Inquiry Act imanena kuti president akasankha commission ija ikakumana
imayeneka kuti ikambisane ku msonkhano woyamba kuti kodi zimene tizikambirana nazi tizipanga unikamera kapena tizipanga mobisa. Ndiye mafana nene kuti ine nali munthu mmodzi ife CDEDI timalimba kunena kuti anthu ali ndi mafunso pa ngozi ya kuchikangawa zimene amayankhula Chakwera nduna zawo ndani sizikugwirizana ndiyeno adakhazikitsa commission of inquiry anandiyikamo ndinene lero kuti amafuna andipake mpoza m'maso amaona ngati kuti CDEDI ndi anthu opepera CDEDI si anthu opepera. Akiti ndanena ija imanena kuti anthu agwirizane kuti asankhe kuti kodi zokambiranazi zikhala unikamera kapena tizibisa. Ndiye komiti ija idasankha kuti azikambirana mobisa. Ndiye funso kumanena kuti amene anali mafunso ndi Malawi, commission ija ndi Malawi, ndalama zake za Malawi amafuna tizibisa chani. 1 2 anthu amanena kuti ayo kanakhala momo kumene kuja amavota amanena kuti amapanga collective decisions kusonyeza kuti ngati muno tili mu anthu 15 ndiye kuti Namiwa akunena kuti iye aitipange poyera anthu aja akavota ndikupeza kuti vote yapanga 14-1 Namiwa aluza koma pakutapa zonse zinthu zija akanena ngati Namiwa anapanga nawo. Ndibwereze pamenepo ku commission of inquiry amakhanga ku cabinet amati collective decision mmene tili muno tiwerengane tili mu anthu angati ndiye tivote amene achuka acha chiganizo chikuti atani atengera chimenecho ndiye mu nyumba mu anthu aja adakambirana kale. Ndifanira kuti ngoti APM is a statesman. The first thing akanayambira kwa amanga anthu sacha they lied under oath ananamiza mtundu wa Malawi kunama utatenga utalumbira ndi mulandu ku Malawi. Those people are supposed to be arrested. They did this country injustice because anapasidwa ntchito yoti apereke mayankho mapeto wake anakapeza kuti anakabwirisa zifulipiti za mafunso mwachisanzo akuti pana docket imene anapanga detective a police koma kwera fera anayikaniza pamene chikhalirecho commission ija ndi mphamvu zofanana ndi high court ndani anganyalanyaze chigamulo cha high court pa nkhani zonena kuti Chakwera analimbidwa phone ndi president wa Zambia mukuziziwa zimenezo ngozi itachitika the first person to call anali HH kumuimbira Chakwera umuzo ndege kwa pakuti ndifanyana na kantha yonse yosa tuza kutundua Malawi. So ukhala bonga kwa kumene mja ndikanapakika magazi anthu muziko muno ndi magazi aja ndrama za magazi ine ndinakana ndipo ndi makana sitimafuna kugwisira ntchito pena paliponse. My conscience is clean, my conscience is still life. I cannot sell my soul. So nachokamo as a matter of principle because I believe in transparency and accountability. Mukakapita section 12 la malamulo akulu dziko linamanena kuti mphamvu zimene anthu amalamulira nso wabwereka koma kuti azigwisa ntchito mphamvu zija amafuna kuti akhale ndi chikhulupiriro kwa ife ovota koma mphamvuzo azizipanga poyera. Ndiye mukazaona anthu akubisa anthu akupanga za ndima ndifaka Chakwera malengeza zangu zija usiku pamene analeta iziwa 10 minutes after ndege kugwa ma 10 o'clock HH anayimbira Chakwera mboni ndifoni yawo ya Chakwera. So vuto limene ndi Malawi Congress Party amaganza ngati ndose ndifa anthu opusa. So amafuna ndigwise ine ntchito andibake ine conscience yanga ndi amoyo ndikupa runda kuyankhani funso limodzi lomaliza. We don't have all the time on earth. Ngati palibe tendichezerane mu 1-on-1 koma mesana fika kumene mundrole angakawo che blanket comrade asabunpire 30 seconds. Pankhani ziwiri zimene tinabwera nazo lero ndikukhulupirira kunena kuti atolankhani komanso amalawi onse amene akutimvetsera kunjako akhoza kugwirizana nafe kunena kuti lingaliro ili ndiye lofunikira ani ngati Malawi tikuyenera kuti tenge direction kupangira pamawa kuti atsogoleri amene adzibwera azidziwa kunena ndikapanga mistake ineyo anthu azandichosa mbuku lokuti nthawi ina yake ndinakhalapo mtsogoleri wa dziko lino. Ino ndinu mboni mwaona atamangidwa anyamata amene akhala kumenya anthu akhala kuzuza anthu mulilongwe kuti nduna zina za mboma la Chakwera zimakapezeka ku court kuja mamawa mpaka na mazulo. Mtsogoleri wa phungu otsutsa boma kumakachita kudandaula mu parliament kuti mukutimangira anthu kuamanga mamawa kuamangaso ndiye pachichewa paja pali mawu amati menya galu kuti udziwe mbuyache pamene paja sitofunika somboni yayi zona kachanga presa matayala ku parliament timachita kuona zota anthu aja zithuzi zilipo koma zimene zimachitika Chakwera kutani akuyang'anira. So ifeyo tikugwiriza monga mmene takambira kunena kuti no tonse amalawi tigwirizane kuti Dr Chakwera kuyambira pano kupita kutsogolo I think
asama werengeredwenso kuti anakhala mtsogoleri wa dziko lino. Mwina tidzingo kamba za abakiri muluzi akomanso a Joyce Banda zikomo. Ndiyambire pamene ayikirapo kuti kusawerengera uku tikudikira kunena kuti nthambi za boma ziwayitane. He should have an opportunity because this is a democracy. Ma state agencies agwire ntchito, akagwira ntchito yawo akawapanga clear, akawapeza kuti zonse zimetanena apa anthu amango aganizira asayeneka kulandira ulemu wawo, asayeneka kulandira mapeshoni zonse zimene amalandira azizawo. Ndisindike pamenepo sitili pano kunena kuti Chakwerawa tikwavindikira iya, koma tifuna kuti tiwapase mwayi kuti azipange clear. Ndifake tikupempha nthambi zosiyana kuphatikiza pa mabungwe ndi mayiko kuti Imene fa Chakwerawa anaponda zilonda za Malawi, anayika zilonda kufikira kwa Jesa Chiteze iwa kugawana 67 billion Malawi kwacha. Ndeno adikira ningaye anthu awazukuti akawazukuta akawapeza osalakwa ifa Malawi ndife olemekeza asogolera anthu timalemekeza malamulo tizawalemekeza tizawapasa ulemu wawo. Nkhani ya 67 billion nduna ya zachuma Simplice Chola akwene unawonso ayankhe ulimoza fa amene anavomereza kuti ndalama ipite ku State House ndiwo. Komanso budget ya OPC nayonso inamalizidwa. Michael Zamba akweneka kuti ayankhe nawo. Ndiye paja mukuziwa kuti Azamba akaita ndo parliament samapita. Ulendo uno mmene anavotera Malawi pa 16 paja Amalawi asintha kachidwe ka zinthu. Wina akaitanidwa kamanyala nyaza pali chizungu timati citizen arrest, tizangomunyamula nokawauza anthu kuti bwana munthu uja ndi uyu. The only way to change this country is to ensure that we should make those people occupying public offices very uncomfortable to abuse powers and funds. Ndinene pano kuti dziko likuti democracy tienjoy ulamuliro democracy kuti tipindule tonse Malawi. Chofuna kuchita njona tugirane manja pasakhale munthu amene azikhale mphamvu zambiri kwapo sankhala na vote acha. Zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi tilekere pomwepo koma tilipo kuti tikupitirira kuchezerana. Funso tizinena kuti kodi pa ndalama zimene Chakwera 67 billion mu 6 months tizaonjezeranso ndalama zina mmene anayipisira ku State House muja akuyeneka kulandira ulemu wa mtsogoleri wake wa dziko lino Amalawi tiyambe kukambirana. Zikomo kwambiri. Thank you very much for your kind attention.